Правительствотан туруорсалларыгар 7 миллион курдугу эбии туруорсан клуб ити барыта кэмлэригэр тэрээһин оборудованиеларыгар көмөлөһө канала диэн вопрос буолла. Сергей Васильевич Местников бэйэтин быһаарытынан биһиги бу улуус кытта балансировка бюджета диэн вопроска депутатскай корпус кытта олору депутат Захарова дьанан бииргэ холбооммут үлэлэммит холоро бу бюджет корректировкалар быйылгы дьылга көрдөхпүтүнэ клубпут тэрээһинэ барыта үчүгэй буолуоҕа. Онтон эһиилги дьылга халқы барыгар биһиги культура министерствота манна бар экран, бар атын туарылларыгар ити Хампа кулуун холбоон батын көмөргө таһаҕарга буһдьар биир турар клубпут биһиги национальный проект культура эйгэтинэн тутула турар. Ол курдук проегы национальная культура проекка кыайарыгар бу муниципалитет бэйэтэ мин аҕыс миллиону манна благоустройство угабын диэн били конкурс условиятыгар турурбута сөбүлэнээн этэргэ дылы биһитин өйөөннөр уонна республиканский бюджет уопсайа бу сүүччэкэ тоҕонча миллион тахалаах объект тутуллан бүтэрин киириэхтээх. Онтон түрдүн миллион холоро Москваттан федеральный бюджекка көрүллүбүтэ. Бу строительный материаллар ыраабыттарын хибээстээн ону сабарга 16 миллиону бу хэттини иһинэн бартын подрядчикка төлүөхпүт диэн эбээччи ыллылар. Эти хоббиячы председатель Борисов хуол хоруктурбутун курдук ахсанньы онус күнүгэр объеги туттарыахха наада диэн. Культура национальный проегынан таһаҕар нэһилиэгэр культура объега тутуллан быйыл олоххо киириэхтээх. Тас үлэтэ хамнаһа үмүрүйэн билигин ис үлэтигэр киирэннэр итиитэ бэриллэн ис үлэтин билигин көхтөөхтүк ытыллыахтаах. Сэтинньи ый иһинэн үлэтин түмүктээннэр, сынньы ый саҥатыгар объегы тутаннар олоххо киллэриэхтээхтэр. Ону тэҥэ биһиги Хампа нэһилиэгэр сылдьаммыт манна олохтоох бюджет тутуллан тутан олоххо киллэрэн эрэр объегын көрдүбүт. Үрдээх үчүгэй тупсаҕай майгы объект. Бу объект 100% муниципальный бюджеттен үбүлэнэн быйыл эмиэ олоххо киириэхтээх. Кэккэ кинилэр туруорсуулара диэн бу объекка ис хааччыллыыта ол этэр мебельнай оборудованиенан хааччыллыыта үбэ көрүллүбэтэх. Онно сүбэлэстибит. Манна биһиги эмиэ көмө оҥороммут бу объект саҥа дьылгылла толору хааччыллан олоххо киирэригэр ситиһэ сатыах.